Chose du soir. Le brouillard est froid, la bruyère est grise. Les troupeaux de bœufs vont aux abreuvoirs. La lune sortant des nuages noirs semble une clarté qui vient par surprise. Je ne sais plus quand, je ne sais plus où, maître Yvon soufflait dans son biniou. Le voyageur marche et la lande est brune. Une ombre est derrière, une ombre est devant. Blancheur au couchant, lueur au levant, ici crépuscule et là clair de lune. Je ne sais plus quand, je ne sais plus où, maître Yvon soufflait dans son biniou. La sorcière assise allonge sa lippe, l'araignée accroche au toit son filet, le lutin reluit dans le feu follet comme un pistil d'or dans une tulipe. Je ne sais plus quand, je ne sais plus où, maître Yvon soufflait dans son biniou. On voit sur la mer des chasses-marées. Le naufrage guette un mât frissonnant. Le vent dit « demain », l'eau dit « maintenant ». Les voix qu'on entend sont désespérées. Je ne sais plus quand, je ne sais plus où, maître Yvon soufflait dans son biniou. Le coche qui va d'Avranches à Fougères fait claquer son fouet comme un vif éclair. Voici le moment où flottent dans l'air tous ces bruits confus que l'ombre exagère. Je ne sais plus quand, je ne sais plus où, maître Yvon soufflait dans son biniou. Dans les bois profonds brillent des flambées. Un vieux cimetière est sur un sommet. Où Dieu trouve-t-il tout ce noir qu'il met dans les cœurs brisés et les nuits tombées? Je ne sais plus quand, je ne sais plus où, maître Yvon soufflait dans son biniou. Des flaques d'argent tremblent sur les sables. L'orfraie est au bord des talus crayeux. Le pâtre, à travers le vent, suit des yeux le vol monstrueux et vague des diables. Je ne sais plus quand, je ne sais plus où, maître Yvon soufflait dans son biniou. Un panache gris sort des cheminées, le bûcheron passe avec son fardeau. On entend parmi le bruit des cours d'eau des frémissements de branches traînées. Je ne sais plus quand, je ne sais plus où, maître Yvon soufflait dans son biniou. La faim fait rêver les grands loups moroses, la rivière court, le nuage fuit. Derrière la vitre où la lampe nuit, les petits enfants ont des têtes roses. Je ne sais plus quand, je ne sais plus où, maître Yvon soufflait dans son biniou. Ora Ama. Le long des berges court la perdrix au pied leste. Comme pour l'entraîner dans leur danse céleste, les nuages ont pris la lune au milieu d'eux. Petit Georges, veux-tu? Nous allons tous les deux nous en aller jouer là-bas, sous le vieux saule. La nuit tombe, on se baigne, et la faux sur l'épaule, le faucheur rentre au gîte, essuyant sa sueur. Le crépuscule jette une vague lueur sur des formes qu'on voit rire dans la rivière. Monsieur le curé passe et ferme son bréviaire. Il est trop tard pour lire, et ce reste de jour conseille la prière à qui n'a plus l'amour. Aimer, prier, c'est l'aube et c'est le soir de l'âme. Et c'est la même chose au fond. Aimer la femme, c'est prier Dieu. Pour elle, on s'agenouille aussi. Un jour tu seras homme et tu liras ceci. En attendant, tes yeux sont grands et je te parle, mon Georges, comme si je parlais à mon Charles. Quand l'aile rose meurt, l'aile bleue à son tour. La prière a la même audace que l'amour, et l'amour a le même effroi que la prière. Il fait presque grand jour encore dans la clairière, l'angélus sonne au fond de l'horizon bruni. Ô ciel sublime, sombre édifice infini, muraille inexprimable, obscure et rayonnante. Oh, comment pénétrer dans la maison tonnante? Le jeune homme est pensif, le vieillard est troublé, et devant l'inconnu vaguement étoilé, le soir tremblant ressemble à l'aube frissonnante. La prière est la porte, et l'amour est la clé. Oh, comme ils sont goulus, dit la mère parfois.
Il leur faut donner tout, les cerises des bois, les pommes du verger, les gâteaux de la table. S'ils entendent la voix des vaches dans l'étable, du lait, vite, et leurs cris sont comme une forêt de bondits quand un sac de bonbons apparaît. Les voilà maintenant qui réclament la lune. Pourquoi pas? Le néant des géants m'importune. Moi, j'admire, ébloui, la grandeur des petits. Ah, l'âme des enfants a de forts appétits, certes, et je suis pensif devant cette gourmande qui voit un univers dans l'ombre et le demande. La lune, pourquoi pas, vous dis-je? Eh bien, après, pardieu, si je l'avais, je la leur donnerais. C'est vrai, sans trop savoir ce qu'ils pourraient en faire, oui, je leur donnerais, lune, ta sombre sphère, ton ciel d'où Swedenborg n'est jamais revenu, ton énigme, ton puissant fond, ton inconnu. Oui, je leur donnerais en disant « Soyez sages ». Ton masque obscur qui fait le guet dans les nuages, tes cratères tordus par de noirs aquilons, tes solitudes d'ombre et d'oubli, tes vallons, peut-être heureux, peut-être affreux, Éden où bagne, lune et la vision de tes pâles montagnes. Oui, je crois qu'après tout, des enfants à genoux sauraient mieux se servir de la lune que nous. Ils y mettraient leurs vœux, leur espoir, leurs prières. Ils laisseraient mener par cette aventurière leur petit cœur pensif vers le grand Dieu profond. La nuit, quand l'enfant dort, quand ses rêves s'en vont, certes, ils vont plus loin et plus haut que les nôtres. Je crois aux enfants comme on croirait aux apôtres. Et quand je vois ces chers petits êtres sans fiel et sans peur désirer quelque chose du ciel, je leur donnerais si je l'avais. La sphère que l'enfant veut doit être à lui s'il la préfère. D'ailleurs, n'avez-vous rien au-delà de vos droits? Oh, je voudrais bien voir, par exemple, les rois s'étonner que des nains puissent avoir un monde. Oui, je vous donnerais, ange à tête blonde, si je pouvais, à vous qui régnez par l'amour, ces univers baignés d'un mystérieux jour, conduits par des esprits que l'ombre a pour ministres et l'énorme rondeur des planètes sinistres. Pourquoi pas? Je me fie à vous, car je vous vois, et jamais vous n'avez fait de mal. Oui, parfois, en songeant à quel point c'est grand, l'âme innocente, quand ma pensée au fond de l'infini s'absente, je me dis, dans l'extase et dans l'effroi sacré, que, peut-être, là-haut, il est, dans l'ignoré, un Dieu supérieur au Dieu que nous rêvâmes, capable de donner des astres à des âmes. Le poème du Jardin des plantes. Le comte de Buffon fut bonhomme. Il créa ce jardin imité des Vendres et de Réa, et plein d'ours plus savants que ceux de la Sorbonne. Afin que Jeanne y puisse aller avec sa bonne, Buffon avait prévu Jeanne, et je lui sais gré de s'être dit qu'un jour Paris, un petit gré, complétant ses bourgeois par une variante, la bête enchanterait cette âme souriante. Les enfants ont des yeux si profonds que parfois ils cherchent vaguement la vision des bois. Et Buffon, paternel, c'est ainsi qu'il rachète sa phrase sur laquelle a traîné sa manchette. Pour les marmots, de qui les anges sont jaloux, a fait ce paradis suave, orné de loups. J'approuve ce Buffon. Les enfants, pur visage, regardent l'invisible et songent, et les sages tâchent toujours de plaire à quelqu'un de rêveur. L'été dans ce jardin montre de la ferveur. C'est un Éden où juin rayonne, où les fleurs luisent, où l'ours bougonne, et Jeanne et Georges m'y conduisent. C'est du vaste univers un raccourci complet. Je vais dans ce jardin parce que cela plaît à Jeanne et que je suis contre elle sans défense. Je vais étudier deux gouffres, Dieu, l'enfance, le tremblant nouveau-né, le créateur flagrant, l'infiniment charmant et l'infiniment grand, la même chose au fond, car c'est la même flamme qui sort de l'astre immense et de la petite âme.
Je contemple au milieu des arbres de buffon le bison trop bourru, le babouin trop bouffon, des bosses, des laideurs, des formes peu choisies, et j'apprends à passer à Dieu ses fantaisies. Dieu, n'en déplaise aux prêtres, aux bonzes, aux caloyers, est capable de tout. Lui qui fait balayer le bon goût, ce ruisseau, par Nisard, ce concierge, livre au singe excessif la forêt, cette vierge, et permet à Dupin de ressembler au chien, pauvre chien, selon l'Inde et les manichéens. Dieu, n'en déplaise aux prêtres, aux bonzes, aux caloyers, est capable de tout. Lui qui fait balayer le bon goût, ce ruisseau par Nisard, ce concierge, livre au singe excessif la forêt, cette vierge, et permet à Dupin de ressembler au chien, pauvre chien, selon l'Inde et les manichéens. Dieu, doublé du démon, expliquerait l'énigme. Le paradis ayant l'enfer pour borborigme, la providence, un peu servante d'Ananké, l'infini mal rempli par l'univers manqué, le mal faisant toujours au bien quelque rature, telle serait la loi de l'aveugle nature. De là les contresens de la création. Dieu, certes, a des écarts d'imagination. Il ne sait pas garder la mesure. Il abuse de son esprit jusqu'à faire loi et l'abuse. Il ignore, auteur fauve et sans frein, ni cordeau, ce point juste où la harpe arrête Collardo. Il se croit tout permis. Malheur à qui limite. Il n'a pas de frontières, il n'a pas de limite. Et fait pousser l'ivré au beau milieu du blé, sous prétexte qu'il est l'immense et l'étoilé. Il a d'affreux vautours qui nous tombent des nues, il nous impose un tas d'inventions cornues, le bouc, le roc, l'isard et le colimaçon. Il blesse le bon sens, il choque la raison, il nous raille, il nous fait avaler la couleuvre. Au moment où, content, examinant son œuvre, rendant pleine justice à tant de qualités, nous admirons l'œil d'or des tigres tachetés, le cygne, l'antilope à la prunelle bleue, la constellation qu'un paon a dans sa queue, d'une cage insensée il tire le verrou, et voilà qu'il nous jette au nez le kangourou. Dieu défait et refait, ride et borgne, et sourit, exagère le nègre, hélas, jusqu'au gorille, fait des taupes et fait des lynx, se contredit, mêle dans les halliers l'histrion aux bandits, le mandrille au jaguar, le perroquet à l'aigle, lie à la parodie insolente et sans règle l'épopée, et les laisse errer tous les deux sous l'âpre clair-obscur des branchages hideux. Si bien qu'on ne sait plus s'il faut trembler ou rire, et qu'on croit voir rôder dans l'ombre que déchire tantôt un rayon d'or, tantôt l'éclair d'acier, un spectre qui parfois avorte en grimacier. Moi, je n'exige pas que Dieu toujours s'observe, il faut bien tolérer quelques excès de verve chez un si grand poète, et ne point se fâcher si celui qui nuance une fleur de péché et courbe l'arc-en-ciel sur l'océan qu'il dompte, après un colibri nous donne un mastodonte. C'est son humeur à lui d'être de mauvais goût, d'ajouter l'hydre au gouffre et le ver à l'égout, d'avoir en toute chose une stature étrange, et d'être un Rabelais d'où sort un Michel-Ange. C'est Dieu, moi, je l'accepte. Et quant aux nouveau-nés, de même. Les enfants ne nous sont pas donnés pour avoir en naissant les façons du grand monde. Les petits en maillot, chez qui la sève abonde, poussent l'impolitesse assez loin quelquefois. J'en conviens. Et parmi les cris, les pas, les voix, les ours et leurs cornacs, les marmots et leurs mères, dans ces réalités semblables aux chimères, ébahis par le monstre et le mioche, assourdis comme par la rumeur d'une ruche à midi, sentant qu'à force d'être aïeul on est apôtre, questionnés par l'un, escaladés par l'autre, pardonnant au bambin le bruit, la fiente au nid et le rugissement bête, je finis par ne plus être au fond du grand jardin sonore qu'un bonhomme attendri par l'enfance et l'aurore, aimant ce double feu, si plaisant, si chauffant, et pas moins indulgent pour Dieu que pour l'enfant.
Les bêtes se la parlent, et Dupont de Nemours les comprend, chants écrits, gaieté, colère, amour. C'est dans Perrault un fait, dans Homère un prodige, Phèdre prend leur parole au vol et la rédige. La Fontaine, dans l'herbe épaisse et le genêt, rôdait, guettant, rêvant, et les espionnait. Ésope, ce songeur bossu comme le Pinde, les entendait en Grèce et Pilpaï dans l'Inde. Les clairs étangs le soir offraient leur noir jargon à M. Florian, officier de dragon, et l'âpre Ézéchiel, l'affreux prophète chauve, homme fauve, écoutait parler la bête fauve, les animaux naïfs dialoguent entre eux. Et toujours que ce soit le hibou ténébreux, l'ours qu'on entend gronder, l'âne qu'on entend braire, ou l'oie apostrophant le dindon, son grand frère, ou la guêpe insultant l'abeille sur l'ibla, leur bêtise à l'esprit de l'homme ressembla. Ce que dit le public. 5 ans. Les lions, c'est des loups. 6 ans. C'est très méchant les bêtes. 5 ans. Oui. 6 ans. Les petits oiseaux, ce sont des malhonnêtes. Ils sont des sales. 5 ans. Ouais. 6 ans, regardant les serpents. Les serpents, 5 ans, les examinant, c'est en peau. 6 ans, prends garde au singe, il va te prendre ton chapeau. 5 ans, regardant le tigre. Encore un loup. 6 ans, viens voir l'ours avant qu'on le couche. 5 ans, regardant l'ours. Joli. 6 ans, ça grimpe. 5 ans, regardant l'éléphant. Oh, il a des cornes dans la bouche. 6 ans, moi j'aime l'éléphant, c'est gros. 7 ans, survenant et les arrachant à la contemplation de l'éléphant. Allons, venez. Vous voyez bien qu'il va vous battre avec son nez. L'ermite. Alors vint un ermite. Il s'avança vers l'antre. Grave et tremblant, sa croix au poing, sa corde au ventre, il entra. Le héros tout rongé gisait là, informe, et le lion, se réveillant, bâilla. Le monstre ouvrit les yeux, entendit une haleine, et voyant une corde autour d'un froc de laine, un grand capuchon noir, un homme là-dedans, acheva de bâiller, montrant toutes ses dents. Puis, auguste et parlant comme une porte grince, il dit « Que veux-tu, toi ?»« Mon roi. »« Quel roi ?»« Mon prince. »« Qui est l'enfant. »« C'est cela que tu nommes un roi ?» L'ermite salua le lion. « Roi, pourquoi as-tu pris cet enfant ?»« Parce que je m'ennuie. Il me tient compagnie ici les jours de pluie. Rends-le-moi. »« Non, je l'ai. »« Qu'en veux-tu faire enfin ? Le veux-tu donc manger ? » ?»« Dame, si j'avais faim. » Songe au père, à son deuil, à sa douleur amère. Les hommes m'ont tué la lionne, ma mère. Le père est roi, Seigneur, comme toi. Pas autant, s'il parle, c'est un homme, et moi, quand on m'entend, c'est le lion. S'il perd ce fils, il a sa fille. Une fille, c'est peu pour un roi. Ma famille, à moi, c'est l'âpre roche et la fauve forêt. Et l'éclair qui parfois sur ma tête apparaît, je m'en contente. Sois clément pour une altesse, la clémence n'est pas, tout est de la tristesse. Veux-tu le paradis ? Je t'offre le blanc-seing du bon Dieu. Va-t'en, vieil imbécile de saint. L'ermite s'en alla. Encore Dieu, mais avec des restrictions. Quel beau lieu! Là, le cèdre avec l'orme chuchote, l'âne est lyrique et semble avoir vu Don Quichotte. Le tigre en cage a l'air d'un roi dans son palais.
Les pachydermes sont effroyablement laids. Et puis, c'est littéraire, on rêve à des idylles de Viennet en voyant bâiller les crocodiles. Là, pendant qu'au babouin la singesse se vend, pendant que le baudet contemple le savant et que le vautour fait au hibou bon visage, certes, c'est un emploi du temps digne d'un sage de s'en aller songer dans cette ombre, parmi ces arbres pleins de nids, où tout semble endormi et veille, où le refus consent et l'amour lutte, et d'écouter le vent, ce doux joueur de flûte. Apprenons, laissons faire, aimons, les cieux sont grands, et devenons savants et restons ignorants. Soyons sous l'infini des auditeurs honnêtes, rien n'est muet ni sourd, voyons le plus de bêtes que nous pouvons, tirons parti de leurs leçons, parce qu'autour de nous tout rêve, nous pensons l'ignorance est un peu semblable à la prière. L'homme est grand par devant et petit par derrière. C'est d'Euclide à Newton, de Job à Réaumur, un indiscret qui veut voir par-dessus le mur. Et la nature au fond très moqueuse paraffe notre science avec le cou de la girafe. Tâchez de voir, c'est bien, épiez. Notre esprit pousse notre science à guetter. Dieu sourit, vieux malin. Je l'ai dit, Dieu prête à la critique. Il n'est pas sobre. Il est débordant, frénétique, inconvenant. Ici le nain, là le géant. Tout à la fois énorme, il manque de néant. Il abuse du gouffre, il abuse du prisme. Tout c'est trop. Son soleil va jusqu'au gongorisme. Lumière outrée, oui, Dieu vraiment est inégal. Ici la Sibérie et là le Sénégal. Et partout l'antithèse, il faut qu'on s'y résigne. S'il fait noir, le corbeau, c'est qu'il fit blanc le cygne. Aujourd'hui, Dieu nous gèle, hier il nous chauffait. Comme à l'académie, on lui dirait son fait. Que nous veut la comète? À quoi sert le bolide? Quand on est un pédant sérieux et solide, plus on est ébloui, moins on est satisfait. La férule à batteux, le sabre à galifet, ne tolère pas Dieu sans quelque impatience. Dieu trouble l'ordre, il met sur les dents la science. À peine a-t-on fini qu'il faut recommencer, il semble que l'on sent dans la main vous glisser on ne sait quel serpent tout écaillé d'aurore. Dès que vous avez dit assez, il dit encore. Ce démagogue donne aux pauvres autant de fleurs qu'aux riches. Il ne sait pas se borner. Ses couleurs, ses rayons, ses éclairs, c'est plus qu'on ne souhaite. Ah, tout cela fait mal aux yeux, dit la chouette. Et la chouette, c'est la sagesse. Il est sûr que Dieu taille à son gré le monde en plein azur. Il mêle l'ironie à son tonnerre épique. Si l'on plane, il foudroie, et si l'on broute, il pique. Je ne m'étonne pas que Planche eût l'air piqué. Le vent, voix sans raison, sorte de bruit manqué, sans jamais s'expliquer et sans jamais conclure, rabâche, et l'océan n'est pas exempt d'enflure. Quant à moi, je serais, j'en fais ici l'aveu, curieux de savoir ce que dirait de Dieu, du monde qu'il régit, du ciel qu'il exagère, de l'infini, sinistre et confuse étagère, de tout ce que Dieu prodigue, des amas d'étoiles, de tout genre et de tous les formats, de sa façon d'emplir d'astres le télescope, nonote et baculard dans le café Procope. Spectacle monstrueux. Les gueules, les regards de dragons, lueurs fauves au fond des bois hagards, les écailles, les dards, la griffe qui s'allonge, une apparition d'abîme, l'affreux songe réel que l'œil troublé des prophètes amers voit sous la transparence effroyable des mers et qui se traîne épars dans l'horreur inouïe. L'énorme bâillement du gouffre qui s'ennuie, les mâchoires de l'hydre ouverts tristement, on ne sait quel chaos blême, obscur, inclément, un essai d'exister, une ébauche de vie, d'où sort le bégaiement furieux de l'envie. C'est cela, l'animal.
Et c'est ce que l'enfant regarde, admire et craint, vaguement triomphant. C'est de la nuit qu'il vient contempler, lui, l'aurore. Ce noir fourmillement mugit, hurle, dévore. On est un chérubin rose, frêle et tremblant. On va voir celui que l'hiver fait tout blanc, cet autre dont l'œil jette un éclair du tropique. Tout cela gronde, hait, menace, siffle, pique, mord. Mais par sa nourrice, on se sent protégé. Comme c'est amusant d'avoir peur sans danger. Ce que l'homme contemple, il croit qu'il le découvre. Voir un roi dans son antre, un tigre dans son louvre, cela plaît à l'enfance. Il est joliment laid. Viens voir. Étrange instinct. Grâce à qui l'horreur plaît. On vient chercher surtout ceux qu'il faut qu'on évite. Par ici? Non, par là. Mais tiens, regarde, viens vite. Jette-leur ton gâteau. Pas tout. Jette toujours. Moi, j'aime bien les loups. Moi, j'aime mieux les ours. Et les fronts sont riants et le soleil les dore. Et ceux qui naient hier ne parlent pas encore pendant ces brouhahas. Sous les branchages verts sont là, mystérieux, les yeux tout grands ouverts, et méditent. Afrique aux plis infranchissables, ô gouffre d'horizons sinistres, mer des sables, Sahara, Dahomey, lac Naguin, Darfour, toi l'Amérique et toi l'Inde, âpre carrefour où Zoroastre fait la rencontre d'Homère, paysage de lune où rôde la chimère, où l'orang-outan marche un bâton à la main, où la nature est folle et n'a plus rien d'humain, jungle par les sommeils de la fièvre rêvée, plaine où brusquement on voit des arrivées de fleuves tout à coup grossis et déchaînés, où l'on entend rugir les lions étonnés, que l'eau montante enferme en des îles subites, déserts dont les gaviales sont les noirs cénobites, où le boa, sans souffle et sans tressaillement, semble un tronc d'arbre à terre et dort affreusement. Terre des baobabs, des bambous, des lianes, songez que nous avons des Georges et des Jeannes, créez des monstres, lacs, forêts, avec vos monts, vos noirceurs et vos bruits, composés des mammons, abîmes, condensés en eux toutes vos gloires, donnez-leur vos rochers pour dents et pour mâchoires. Pour voix votre ouragan, pour regard votre horreur, donnez-leur des aspects de pape et d'empereur, et faites par-dessus les halliers leur étable et leur palais bondir leur joie épouvantable. Certes, le casoar est un bon sénateur, loi à l'air d'un évêque et plaît par sa hauteur. Dieu, quand il fit le singe, a rêvé Scaramouche. Le colibri m'enchante et j'aime l'oiseau-mouche. Mais ce que de ta verve, ô nature, j'attends, ce sont les béhémoths et les léviathans. Le nouveau-né qui sort de l'ombre et du mystère ne serait pas content de ne rien voir sur terre. Un immense besoin d'étonnement, voilà toute l'enfance. Et c'est en songeant à cela que j'applaudis, nature, aux géants que tu formes. L'œil bleu des innocents veut des bêtes énormes. Travaillez, dieux affreux, soyez illimités et féconds. Nous tenons à vos difformités autant qu'à vos parfums, autant qu'à vos dictames. Ô désert attendu, que les hippopotames, que les rhinocéros et que les éléphants sont évidemment faits pour les petits enfants. C'est une émotion étrange pour mon âme de voir l'enfant encore dans les bras de la femme, fleur ignorant l'hiver, ange ignorant Satan, secouant un hocher devant Léviathan. Approcher doucement la nature terrible, les beaux séraphins bleus qui passent dans la Bible, envolés d'on ne sait quel ciel mystérieux, n'ont pas une plus pure aurore dans les yeux et n'ont pas sur le front une plus sainte flamme que l'enfant innocent riant au monstre infâme. Ciel noir, quel vaste cri que le rugissement. Quand la bête, âme aveugle et visage écumant, lance au loin, n'importe où, dans l'étendue hostile, sa voix lugubre, ainsi qu'un sombre projectile, c'est tout le gouffre affreux des forces sans clarté qui hurlent. C'est l'obscène et sauvage Astarté, c'est la nature abjecte et maudite qui gronde, c'est Némée et Stymphale et l'Afrique profonde, c'est le féroce Atlas et l'Athos plus hanté par les foudres d'un lac parmi les mouches d'été,
c'est Lerne, Pélion, Ossa, c'est Érimante, c'est Calydon funeste et noir qui se lamentent. L'enfant regarde l'ombre où sont les lions roux. La bête grince. À qui s'adresse ce courroux? L'enfant jase. Sait-on que les enfants appellent? Leurs deux voix, la tragique et la douce, se mêlent. L'enfant est l'espérance, et la bête est la faim. Et tous deux sont l'attente. Ils gazouillent sans fin et chantent, et l'animal écume sans relâche. Ils ont chacun en eux un mystère qui tâche de dire ce qu'il sait et d'avoir ce qu'il veut. Leur langue est prise et cherche à dénouer le nœud. Se parle-t-il? Chacun fait son essai, l'un triste, l'autre charmant. L'enfant, joyeusement, existe. Quoique devant lui, l'être effrayant soit debout, il a sa mère, il a sa nourrice, il a tout, il rit. De quelle nuit sortent ces deux ébauches? L'une sort de l'azur, l'autre de ses débauches, de ces accouplements du nain et du géant, de ce hideux baiser de l'abîme au néant qu'on nomme le chaos. Oui, cette cave immonde, dont le soupirail blême apparaît sous le monde, le chaos, ces chocs noirs, ces danses d'ouragans, les éléments gâtés et devenus brigands échangés en fléaux dans le cloaque immense, le rut universel épousant la démence, la fécondation de tout produisant rien. Cet engloutissement du vrai, du beau, du bien, qu'Orphée appelle Hadès, qu'Homère appelle Éreb, et qui rend fixe l'œil fatal des sphinx de Thèbes. C'est cela, c'est la folle et mauvaise action qu'en faisant le chaos fit la création. C'est l'attaque de l'ombre au soleil vénérable, c'est la convulsion du gouffre misérable, essayant d'opposer l'informe à l'idéal. C'est Isophone offrant son ventre à Bélial. C'est cet ensemble obscur de forces échappées, où les éclairs font rage et tirent leurs épées, où périrent Janus, l'âge d'or, et Rhea, qui, si nous en croyons les mages, procréa l'animal, et la bête affreuse fut rugie et vomie au milieu des nuits par cette orgie. C'est de là que nous vient le monstre inquiétant. L'enfant, lui, pur songeur, rassurant et content, est l'autre énigme. Il sort de l'obscurité bleue. Tous les petits oiseaux, mésanges, hochequeux, fauvettes, passereaux, bavards aux fraîches voix sont ses frères, tandis que ces marmots des bois sentent pousser leur aile, ils sentent croître son âme. Des azurs embaumés de myrrhe et de cinname, des entrecroisements de fleurs et de rayons, ces éblouissements sacrés que nous voyons dans nos profonds sommeils quand nous sommes des justes, un pêle-mêle obscur de branchages augustes, dont les anges au vol et divins sont les oiseaux, une lueur pareille au clair reflet des eaux, quand, le soir, dans les temps les arbres se renversent, des lys vivants, un ciel qui rit, des chants qui bercent. Voilà ce que l'enfant rose a derrière lui. Il s'éveille, ici-bas, vaguement ébloui. Il vient de voir l'Éden et Dieu. Rien ne l'effraie. Il ne croit pas au mal. Ni le loup, ni l'orfraie, ni le tigre, démon taché, ni ce trompeur, le renard, ne le font trembler. Il n'a pas peur. Il chante. Et quoi de plus touchant pour la pensée que cette confiance au paradis, poussée jusqu'à venir tout près sourire au sombre enfer? Quel ange que l'enfant! Tout le mal, sombre mer, les hydres quand leurs flots roulent, les villes avernes, les griffes, ces forêts, les gueules, ces cavernes, les cris, les hurlements, les râles, les abois, les rauques visions, la fauve horreur des bois, tout, Satan et sa morne et féroce puissance s'évanouit au fond du bleu de l'innocence. C'est beau, voir Caliban et rester Ariel, avoir dans son humble âme un si merveilleux ciel que l'apparition indignée et sauvage des êtres de la nuit n'y fasse aucun ravage.
et se sentir si plein de lumière et si doux que leur souffle n'éteigne aucune étoile en vous. Et je rêve, et je crois entendre un dialogue entre la tragédie effroyable et l'églogue. D'un côté l'épouvante et de l'autre l'amour. Dans l'une et dans l'autre, il ne fait encore jour. L'enfant semble vouloir expliquer quelque chose. La bête gronde et monstre incliné sur la rose écoute. Et qui pourrait comprendre au firmament ce que le bégaiement dit au rugissement? Quel que soit le secret, tout se dresse et médite. La fleur bénit ainsi que l'épine maudite. Tout devient attentif, tout tressaille. Un frisson agite l'air, le flot, la branche, le buisson. Et dans les clairs obscurs et dans les crépuscules, dans cette ombre où jadis combattaient les Hercules, où les bellérophons s'envolaient, où planait l'immense Amos criant « Un nouveau monde naît ». On sent on ne sait quelle émotion sacrée. Et c'est pour la nature où l'éternel Dieu créé, c'est pour tout le mystère, un attendrissement, comme si l'on voyait l'aube aux rayons calmement s'ébaucher par-dessus d'informes promontoires, quand l'âme blanche vient parler aux âmes noires. La face de la bête est terrible. On y sent l'ignorer, l'éternel problème éblouissant et ténébreux que l'homme appelle la nature. On a devant soi l'ombre informe, l'aventure et le joug, l'esclavage et la rébellion. Quand on voit le visage effrayant du lion, le monstre orageux rauque, effréné, n'est pas libre. Oh, stupeur! Et quel est cet étrange équilibre composé de splendeur et d'horreur? L'univers où règne un Jéhovah dont Satan est l'envers, où les astres, essaims lumineux et livides, semblent pris dans un bagne et fuyant dans le vide et jetés au hasard comme on jette les dés, et toujours à la chaîne et toujours évadés. Quelle est cette merveille effroyable et divine où dans l'Éden qu'on voit, c'est l'enfer qu'on devine, où s'éclipsent, ô terreurs, espoirs évanouis, l'infini des soleils sur l'infini des nuits, où dans la brute Dieu disparaît et s'efface. Quand ils ont devant eux le monstre face à face, les mages, les songeurs vertigineux des bois, les prophètes blêmis à qui parlent des voix, sentent on ne sait quoi d'énorme dans la bête. Pour eux, la mère rictus de cette obscure tête, c'est l'abîme, inquiet d'être trop regardé. C'est l'éternel secret qui veut être gardé et qui ne se laisse pas entrer dans ses mystères, la curiosité des pâles solitaires. Et ces hommes, à qui l'ombre fait des aveux, sentent qu'ici le sphinx s'irrite, et leurs cheveux se dressent, et leur sang dans leurs veines se fige devant le froncement de sourcils du prodige. Toutes sortes d'enfants, blonds, lumineux, vermeils, dont le bleu paradis visite les sommeils quand leurs yeux sont fermés la nuit dans les alcôves, sont là, groupés devant la cage aux bêtes fauves. Ils regardent. Ils ont sous les yeux l'élément, le gouffre, le serpent tordu comme un tourment, l'affreux dragon, l'onagre inepte, la panthère, le chacal abhorré des spectres qu'ils déterrent, le gorille, le fantôme et tigre, et ses bandits, les loups et les grands lynx qui tutoyaient jadis les prophètes sacrés accoudés sur des bibles. Et pendant que ce tas de prisonniers terribles gronde, l'un vil forçat, l'autre arrogant proscrit. Que fait le groupe rose et charmant? Il sourit. L'abîme est là qui gronde, et les enfants sourient. Ils admirent. Les voix épouvantables crient, tandis que cet essaim de front plein de rayons presque ailés nous émeut comme si nous voyions l'aube s'épanouir dans une géorgique, tandis que ces enfants chantent, un bruit tragique va, chargé de colère et de rébellion,
du cachot des vautours au bagne des lions. Et le sourire frais des enfants continue. Devant cette douceur suprême, humble, ingénue, obstinée, on s'étonne, et l'esprit stupéfait songe, comme au vieux temps d'Orphée et de Japheth, et l'on se sent glisser dans la spirale obscure du vertige où tombaient Job, Thalès, Épicure, où l'on cherche à tâtons quelqu'un, ténébreux puits où l'âme dit « réponds » et Dieu dit « je ne puis ». Oh, si la conjecture antique était fondée, si le rêve inquiet des mages de Chaldée, l'hypothèse qu'Hermès et Pythagore font, si ce songe farouche était le vrai profond, la bête parmi nous, si c'était la Tantale, si la réalité redoutable et fatale, c'était ceci, les loups, les bois, les mammons, masques sombres cachant d'invisibles démons. Oh, ces êtres affreux dont l'ombre est le repère, ces crânes aplatis de tigres et de vipères, ces vils fronts écrasés par le talon divin, l'ours rêveur noir, le singe effroyable sylvain, ces rictus convulsifs, ces faces insensées, ces stupides instincts menaçant nos pensées, ceux-ci pleins de l'horreur nocturne des forêts, ceux-là fuyant aspect, flottant, confus, secret, sur qui la mer répand ses moires et ses nacres, ces larves, ces passants des bois, ces simulacres, ces vivants dans la tombe animale engloutie, ces fantômes ayant pour loi les appétits. Ciel bleu! S'il était vrai que c'est là ce qu'on nomme les damnés, expiant d'anciens crimes chez l'homme, qui, sorti d'une vie antérieure, ayant dans les yeux la terreur d'un passé foudroyant, viennent, balbutiant d'épouvante et de haine, dire au milieu de nous les mots de la géhenne, et qui tâchent en vain d'exprimer leur tourment à notre verbe avec le sourd rugissement. Tas de forçats qui grincent et grondent, aboient et beuglent, muets hurlants qu'éclaire un flamboiement aveugle, oh, s'ils étaient là, nus sous le destin de fer, méditant vaguement sur l'éternel enfer, si ces mornes vaincus de la nature immense se croyaient à jamais bannis de la clémence, s'ils voyaient les soleils s'éteindre par degrés, et s'ils n'étaient plus rien que des désespérés. Oh, dans l'accablement sans fond, quand tout se brise, quand tout s'en va, refuse et fuit, quelle surprise pour ces êtres méchants et tremblants à la fois d'entendre tout à coup venir ces jeunes voix. Quelqu'un est là, qui donc? On parle. Oh, noir problème! Une blancheur paraît sur la muraille blême où chancelle l'obscure et morne vision. Le Léviathan voit accourir l'Alcyon. Quoi? Le déluge voit arriver la colombe. La clarté des berceaux filtre à travers la tombe et pénètre d'un jour clément les condamnés. Les spectres ne sont point haïs des nouveau-nés. Quoi? L'araignée immense ouvre ses sombres toiles. Quel rayon qu'un regard d'enfant, saintes étoiles. Mais puisqu'on ne peut entrer, on peut donc s'en aller. Tout n'est donc pas fini. L'azur vient nous parler. Le ciel est plus céleste en ses douces prunelles. C'est quand Dieu, pour venir des voûtes éternelles jusqu'à la terre, triste et funeste milieu, passe à travers l'enfant, qui est tout à fait à Dieu. Quoi? Le plafond difforme aurait une fenêtre? On verrait l'impossible espérance renaître? Quoi? L'on pourrait ne plus mordre, ni plus grincer? Nous représentons, nous, ce qui peut se passer dans les craintifs cerveaux des bêtes formidables. De la lumière au bas des gouffres insondables, une intervention de visage divin, la torsion du mal dans les brûlants ravins de l'enfer misérable est soudain apaisée par d'innocents regards purs comme la rosée. Quoi? L'on voit des yeux luire et l'on entend des pas. Est-ce que nous savons s'ils ne se mettent pas, ces monstres,
à songer, sitôt la nuit venue, s'appelant stupéfait de cette aube inconnue qui se lève sur l'âpre et sévère horizon. Du pardon vénérable, ils ont le saint frisson. Il leur semble sentir que les chaînes les quittent. Les échevèlements des crinières méditent. L'enfer, cette ruine, est moins trouble et moins noir, et l'œil presque attendri de ces captifs croit voir, dans un pur demi-jour, qu'un ciel lointain azur, grandir l'ombre d'un temple au seuil de la masure. Quoi, l'enfer finirait? L'ombre entendrait raison? Oh, clémence! Ô lueur dans l'énorme prison! On ne sait quelle attente émeut ces cœurs étranges. Quelle promesse au fond du sourire des anges!